Pleasant day, viewers and subscribers. Welcome to the boss. Mi nah talk too long. A lady a reach out to mi wid di story, a bwoy, it's long, but if yuh nuh have di time, put it pon play, listen, and understand weh she a try seh. And mi a tell unu, this is a lesson unu fi learn about people, and be careful. Be very careful. Listen this, guys. Yes, my husband, he went away. I never know that he went away. When he went away, the next door neighbor said to me, seh, "Yuh know seh yuh husband sell di car?" Mi seh, "Why he should sell di car?" He seh to mi, seh, "So yuh nuh know nothing?" So mi seh, "No." So mi go to church now. He leave mi wid a baby, 8 month. When mi go to church now, mi did deh a cry. This guy come to mi and seh to mi, seh, "Stop di crying weh yuh a cry fah, mek man gwaan bout him business." Him seh one nasty word, right? So mi seh, "Wah yuh mean?" Him seh, "Den yuh nuh know? Yuh nuh know wah happen?" Mi seh, "Mi nuh know wah yuh talking about, but somebody did give mi a hint of it." Alright. I tell yuh, a night time mi cyaan sleep inna di house. Okay, mi travel a year time, and when mi come, sometime a 1 million mi spend pon di house, half a million and then something like. So this guy come up di house and seh to mi, seh, "No matter wah yuh do, yuh know, dem nah lef yuh wid di house deh, yuh know, because of weh mi hear dem seh." Alright. I went to church, and when mi went to church, mi see two man was talking, and mi see dem fling out dem hand inna di road. And mi seh, "Wah this yah, Jesus Christ? A something dem throw pon mi, yuh know." When mi reach home and mi eat and mi lay down inna di bed, when mi lay down inna di bed, mi hear di bed start shake like somebody bout 300 pound jump pon di bed. Mi jump up and seh, "Di blood a Jesus." Mi lay down a sleep, door a open pon mi, TV a tear off a wall, bullfrog inna toilet, everything. I tell yuh some things weh a go through, only God in heaven. So one day mi inna di house and mi hear boom inna mi head. And mi start run outta di house, a five time dem mad mi. When I time mi, ah, Jesus, mi bleed nearly to death. Even di doctor cyaan find out why mi bleeding like that. So every, like, mi go church, dem a seh to mi, seh, "Lady, a house yah trouble, man, a house yah trouble." So I was passing in the market, and this man from Kingston, he's a pastor, and he said to me, "Come here, lady." And mi go, him seh to mi, seh, "Di house deh a trouble, yuh know, dem nah lef yuh wid di house deh. Dem a try fi kill yuh fi di house." Alright, we go court. When mi go court, like somebody a ride mi back inna court. Mi seh, "Jesus Christ." Mi seh, "Di blood of Jesus, a wah this yah?" Every time mi go court, something strange happening. So about 8 o'clock one night now, one a mi boarders outside. And mi a seh, "Weh mi boarders outside a talk to this person so long fah?" When mi come, him seh to mi seh, "Is a man bring a paper for mi to sign." Alright? Same as him seh, "Sign here." So mi seh, same as mi bend down mi head, mi blind. So she a force mi, a seh, mi seh, "Sign di paper, sign di paper." Mi seh, "A pay di person pay yuh fi," mi seh, "Mi cannot sign di paper because mi cannot see." When I time inna di house and mi cyaan talk fi much week, mi go doctor, doctor seh to mi seh, "Wah happen?" Mi tell him seh, "Is a rattling mi hear inna di house and mi cyaan talk." Mi go a death road. Over, I cyaan count di time dem. So one morning he call and seh hi to mi, and mi seh hi to him. When mi reach down di road, mi cyaan walk, like mi a go drop inna di road. Mi seh, "Jesus Christ, do God nuh mek mi drop inna di road." When mi go church, this lady tek mi up and start pray fi mi and seh, "Who call yuh pon a phone? Dem put something on di phone." Mi seh, "Oh God Almighty." And dem start pray fi mi, dem start pray fi mi. Dem start pray fi mi, a cry out and seh, "My God." When mi reach down di road, one day mi a go church and mi see two bird and di two bird. Mi see di two bird inna, like, inna mi head and mi a seh, "Jesus Christ, di blood of Jesus." Di two bird, when mi seh di blood of Jesus, di two bird pick up demself and tear up demself, di whole a di feather lef inna di road. Mi seh, "Jesus Christ, everywhere mi go." Di bank call mi after we went to court now and dem give mi my percent of di house. Di bank call and seh di money ready for mi to get. Same as dat, di man call, di lawyer call and said di money is wrong. So they cannot give mi di money again because dem seh wrong. When mi ready now fi do, mi do over di paperwork again and everything. When mi ready, dem seh mi too old. Mi cyaan get di loan and somebody would have to sign fi mi everything. Mi seh, "Yuh know what?" Dis guy seh to mi, seh, "Dis pastor, better yuh lef dem wid di house, yuh know, for a bare trouble mi see inna yuh house. No sleep a night time. Plate a mash up inna kitchen, all kind a things." Mi a run out a mi mind. Di heat, di fire weh inna di house. A seh some things weh a go through. And mi seh, mi remember weh di guy seh dem nah lef yuh inna no peace wid di house deh. Alright, one a mi church sister seh, come up a di house and seh to mi seh, him want some tea. So mi seh, "Gwaan go mix it, man." So him mix di tea. When him mix di tea, him sit at di table and drinking di tea and seh to mi seh, "Mi want likkle more sugar, mi so stupid." Lef mi tea at di table and go give her di sugar. When she gone, everything was alright about a day after. Mi start throw up and everything. Some things weh a go through. Dem try to kill mi. So when we went now inna di house, mi sick, mi sick, mi sick, mi sick, mi sick, mi sick so till. Dis lady seh to mi, said, him have a stroke and, yuh know, seh, mi a beg yuh fi a likkle cot inna di house so till whatever. Mi seh, "Alright, mi a go weh fi few months." So when mi reach a foreign and a call di lady, lady nah answer mi. So mi call downstairs and a seh, "Why?" Him seh him nah answer yuh. So mi seh, "Lord, inna mi house and nah answer mi." When mi come back now, she start call fallen angel inna di house and a jump up inna di house. So mi seh, "Yuh cyaan carry on inna di house like dat. Mi need to get some sleep. Yuh nuh want mi fi pray?" And she start cuss mi. Mi seh, "Jesus Christ, a wah dis?" But mi did leave mi phone wid her. She nuh do nothing but tek off di number off a di phone and gi who him fi gi. All mi friend dem, when mi come a foreign, dem, yuh know, dem nah talk to mi, and mi a seh, "A wah dis yah?" Mi seh, "Oh God Almighty, a go through hell." Ah, Jesus. So now, when mi come back now, mi took sick inna di house. Cyaan talk, cyaan even eat. Mi breath up a mi body. Start mad out again. So mi seh, "Alright, mi go feed di chicken dem." So mi went, I went down deh, mi hear she said, mi see she have one rug inna her hand and seh, "Come out a yuh house yah. A come out yuh fi come out." Mi seh, "A come out yuh fi come out a yuh house." Mi seh, "Jesus Christ, mi mek yuh stay yah 1 year, mi feed yuh everything." A bad mind, mi bad mind yuh and grudgeful yuh. That's why mi a try fi do weh mi a do. So mi go in her face and seh, like, yuh know, God was so good, mi leave something, di chicken pill. So mi seh to her, seh, "Imagine mi put yuh up, mi do everything fi yuh, and yuh a do dat to mi. A come out, mi seh, yuh fi come out." Out a mi own house, yuh know. Lord God Almighty. Oh, Jesus. When mi call di church dem, church dem seh, "No, yuh haffi get rid a her because di woman a try fi kill yuh inna di house." Ah, boy. Took sick, get better, took sick again. One a mi church sister seh, "Mi follow yuh go di doctor, man." Mi have a friend who carry mi di doctor, seh, "But why yuh cannot talk? What happen? Is a like stroke or what?" Him seh, "Get a blood test done." So when we get di blood test now, and a come out, mi hear di guy, him stammer, yuh know, him seh, "Lord God Almighty, weh yuh a do wid her blood?" Di woman tek weh di blood. Di man, dem look like dem talk up and tek weh di blood. And God was so good, him a wrap up di blood inna him kerchief. And Di guy see di blood and di guy go back in deh and seh, "Why yuh give di woman blood?" Di man stun. Yuh know when yuh stun, when yuh pay somebody fi do something, stun and seh, "Blood?" Lord Jesus, di woman a tek weh di blood fi carry go gi him boss. Fi kill mi because blood, a dem blood, dem want mi blood. Alright. This man, him and him wife came from England and dem come up a di house. Mi meet dem in Christiana and dem seh dem a go come stay wid mi fi a while and we eat, we drink. So di wife said, "Where's your husband?" Mi seh, "Him gone, yuh know." Him seh, "How much year?" Mi tell him. Him seh to him and him husband, seh, "Yuh know, we can give her a trip to England and we can help her." Few years after di wife dead, and he came back and he said to mi, seh, "If mi, yuh know, mi run short a money, yuh can lend mi $3,000?" But it a puzzle mi, seh, him come from England a borrow $3,000, dat fishy. Anyhow, him seh to mi seh him go up a Cascade, cause him have some land a Cascade, and him borrow $5,000 from mi preacher cousin. Alright, him seh, "Gi mi yuh name and address, mi send back di money to yuh fi gi di pastor, and yuh tek back yuh money." And him seh di rest, "Clean up di yard fi mi. Get one man clean up di yard." Mi seh, "Alright." Him go weh and him come back again. Him seh to mi seh, "Yuh nuh know of anybody who do grill?" But mi remember seh dis guy a church, him bredda do grill. So mi get di guy and do di grill fi him upstairs. When mi do di upstairs, everybody a ask mi who do di grill, or him do di grill, do very good. Alright, him seh must do di downstairs grill again. Mi do di downstairs grill. Him seh to mi seh if mi know of anybody waan rent di place, mi must rent it. Finish likkle things down deh and rent di place, alright? Mi beg, dis girl come to mi and seh, "One pastor need a place fi rent." So mi seh, "Alright." Mi rent di pastor di place. Him seh to mi seh, "Get somebody wash out di tank." Everything him tell mi fi do. After mi rent di place now, him seh there's another place weh him waan finish. So him a ask mi fi get some people to work. Alright, mi get about seven man. Mi buy hundred and odd bag a cement, mi buy tile, mi buy everything weh him tell mi fi buy. Him seh must buy sand. Alright, mi buy sand. So di guy seh him waan grabber man. Mi seh, "Yuh know what, mi have some grabber over mi house, so mi wi tek di, hire one taxi and, yuh know, mek dem bag up di, and send it over." Everything him ask mi to do, mi do it fi him. Mi have about 65 receipt fi him. Some a dem a million, some a 1 million and a half, some a 500,000, some a 800,000. And because him did owe one lady, and him lady seh to mi, seh, tell him seh fi pay. When him seh when him come down, him wi pay. Mi seh, since him a send di money a month time, and fi clean up di house and do everything, mi can tek out some money out a it and pay di lady for di bills weh yuh owe. Him even carry mi to Mrs. Kirby and said, as she a go look bout mi business. Even when di money come back, mi give di pastor. Di pastor seh to mi seh, "Mi cyaan believe seh a so nuff work yuh do inna short time." Mi seh him send di money and everything him ask mi fi do, mi do it. Him seh him owe three man a Mandeville some money, so him a go send 200,000. Alright. Him send di 200,000. Di likkle, one a mi likkle boarders did inna di house. Mi go repeat it. When mi a come from church now, mi go collect di money and mi hear di voice seh, "Don't put it inna yuh purse. Put it inna di book." So mi follow di voice. When mi a come home from church, mi see one car a pass. When di car pass, mi see one man jump out a it and mi feel mi neck. So mi seh, "Lord God Almighty, a wah dis yah?" So mi seh, mi did have one likkle bwoy boarders. Mi seh, "Orion, wah yuh a do? Wah yuh a play wid mi neck fah?" When mi turn round, a one knife, and di guy cut mi neck, him cut mi neck, him cut mi neck, but it look like a di back a di knife him use, and him pop off mi chain and tek weh mi purse. Mi purse did have about 400, about $4,000 or $3,000 inna it. And dem tek it weh. God was so good. When mi go down a mi house, mi see about six to seven person. So mi seh, a plan, a plan. Dem seh from morning di car a drive up and down, man, so it's a plan. A somebody do it. When mi find out a mi brothers do it. So thank God di guy never get di $200,000. But mi neck was burning mi when mi go a mi gate fi see di people dem. So mi seh, see 200,000, and mi lock di gate. And mi call di man dem a Mandeville and dem come fi dem money. And dem sign up, everything dem sign up. Mi call him and mi seh, likkle more dem tek weh di money, yuh know. A only di mercy a God. Him seh to mi seh, if mi can run di light inna di house fi him, everything mi go, 30,000, 40,000, everything. Yuh know, mi buy everything weh him seh must buy, because him name dem out, and mi buy it. Mi a go a court, so mi sign up di 200,000 now fi go collect and fi go pay di man dem a Mandeville. When mi reach a town a court, di man seh, alright, di one weh carry mi seh to mi seh, him a go down a di shipping company, cause him did carry up two lady, so mi stupid now, mi shoulda just tek one van and go a mi yard. Him seh, yuh can't carry di bag go inna di shipping company, yuh know. Mi handbag, yuh know. Alright. Mi see di security a look pon mi. When mi go in deh, mi see everybody inna wid dem bag. So mi seh to one lady, how dem, him seh, who tell yuh so, lady, go fi yuh bag, a something di man waan find out. Di man see di 200,000 sign up pon di paper, yuh know. And a call people and a tell people seh how mi a thief di man and dat, and him nuh know seh, and dem plan up and everything. Seh mi a thief di man, dat time di man send di money fi do him work, yuh know. Alright. Mi see one lady inna Christian, dem a seh, a wah a galang up a yuh yard, man? But a bare woman dem a send, yuh know, fi bare woman. And mi a idiot. When mi go church, di pastor seh to mi seh, there's a woman a try fi kill yuh. Alright. Him come up a di house now and a pray, seh him a pray fi mi, a rub him hand inna mi head. But mi seh, mi fraid a di house, mi fraid a di house, mi cyaan stay inna di house, like mi waan run out a di house, mi cyaan stand inna di house, di fire weh inna it done bun mi up. She a call mi inna di morning and seh, last night yuh nuh sleep, yuh know, yuh nuh sleep. Dat time she have one mirror, like a evil mirror, manipulate mi, yuh know, so yuh see weh a gwaan. Yuh nuh sleep last night, yuh know, mi a come up deh come pray fi yuh, Lord God. When she come a mi head, him a touch, and him seh, when yuh a go down a di lawyer? Mi seh, a tomorrow, yuh know. Dat time him a work, look like him a work wid dem, yuh know. Him come up deh, but him a pray fi mi. When mi go down a di lawyer now, mi just a talk bare foolishness, mi just a talk a go weh cyaan stop, yuh know. Memba seh a mi business mi go to, yuh know, mi just a call people name and mi seh, a wah dis yah? Something nuh right. When mi go down a di lawyer, a di same thing happen to mi. So she rub di thing inna mi, mi start tek out di things dem out a di house and a burn up some a mi good things dem. Like mi mad. Alright, di lawyer call mi and seh must come down deh inna di morning. From 9:30 till 5:30. Di beating round di house like a base bat. I never dream seh nothing coulda happen so. It beat, it beat, it beat di house, it beat, it beat. But one girl call mi and seh to mi seh, Miss, yuh ex come deh, yuh know, him and some man. And dem man deh nuh look, dem nuh come from here. Something nuh right. And him a plant, him seh him plant up some hole round di house. I seh, wah yuh seh? Him seh, yes. Mi seh, if a nuh 10 somebody beat di house di night, a nuh none. Right now, mi have about seven hole inna mi head, dem deep, dem deep. Mi nuh know how mi live. Sometime when mi a cough, blood, like blood streak wid some whole heap a yellow something a come out a mi head. Dem beat di house, dem beat di house, dem beat di house, dem beat di house. Mi turn mi head down a bed foot. A dat di time dem beat it. So mi seh, yuh know wah, mi a come out a yuh house, yuh know, if mi know, mi just call di police and mek di police tek mi out a yuh house. Dem beat di house so till di morning, it come like mi head a 300 pound. Dat time I set up, yuh know. So when mi go down a di lawyer now, mi seh, no, mi call mi daughter, mi seh, Jesus Christ, some things weh a happen, man, oh God Almighty, mi cyaan live. For how much week mi nuh get a sleep inna di house. Man a cut, a walk a night time. Remember di next door neighbour, him get one car, but mi know seh a somebody buy him di car. And 1:30 a night time, 12:30, mi hear blood out, blood out. And mi a seh, no, dat strange, because mi nuh know why him shoulda nuh open di car bonnet and a drop down di car bonnet. When mi jump outta mi sleep, sometime mi a get a likkle doze when mi jump outta mi sleep. Mi heart a race like mi heart a come out. When mi go doctor, doctor haffi gi mi pill. And mi a tell him, mi seh, my God, why yuh going through dat? So many things in dat house. Ah, Jesus. When mi go down a di lawyer now, dis friend seh to mi, seh mi follow him go down deh, man. When mi go down deh, di friend a talk to di lawyer, but mi seh to her seh mi a go a di telephone company, seh him a go down a one workplace, but mi nuh know. Mi feel seh a down a di lawyer him did go before, because to how she a talk and a tell him seh, a better yuh gi dem di key before dem do weh wid yuh. So she a tell seh, no, a kill dem a go kill yuh fi yuh house, so yuh better lef it gi dem, because a kill dem a go kill yuh. So when mi go down deh fi talk to di lawyer now, mi nuh memba nothing, yuh know, seh dem seh mi thief di man. And believe mi, as God sign, mi nuh thief di man, yuh know. Mi have all a him receipt dem. So mi seh, Jesus Christ, when di lawyer talk to mi, mi seh, mi nah listen to di lawyer now, because di demons a talk to mi, one demons, one man demons him put pon mi head. And a seh to mi seh, yuh a go mek dem kill yuh fi one house, woman. Yuh better lef it gi dem, yuh better lef it gi dem. And mi a start call people name and all kinda ting, mad out. Mi nuh memba nothing, yuh know. Mi call mi daughter, mi seh, oh God, weh mi a go through, but a di wrong ting mi ever do, call her. Because, oh Jesus, God nah sleep. Alright. When mi a sleep now, di one something a drag outta mi face, because same as mi enter di lawyer office before, di same day when mi go down deh, mi go, one something just lick mi inna mi face. Weh lick mi inna mi face, mi just feel so. When mi come up now, when mi reach a airport, di girl come to mi four time and seh, lady, something wrong wid yuh, man. A wah gwaan? Mi seh, mi alright. Him seh, yuh not alright, lady. Yuh nuh alright. Yuh nuh alright. Even di form a one lady mi beg fill up it. When mi come up and a sleep now, mi jump outta mi sleep when di ting a pull outta mi face and it just a pull outta mi head. Like, yuh know, when yuh put something inna freezer, so it a just a tear outta mi face. And mi jump outta mi sleep and seh, Jesus Christ, mi fi go a court. And dat Canada, Lord God Almighty. Alright, mi call di lady, di same lady weh rub up him hand inna mi head. Shut yuh mouth, but yuh waan go a court. A kill dem plan fi kill yuh, dem plan seh dem a kill yuh when yuh go a town a court. Yuh a come talk bout yuh waan go a court. Di people dem waan dem house, a nuh fi yuh house. Yuh come outta dem house, lef it gi dem. Dat time a di lady run mi from mi yard, yuh know. Run mi from mi yard. And mi fi go a court and mi have every receipt. Dem sell it, dem run mi outta di house. Six bedroom house, because mi put on bathroom, mi put on kitchen, mi put on room pon di six bedroom house, a $9,000, $9 million dem sell it for. Dem run mi outta di house and a tek di money, some evil weh gwaan. Mi think, mi never know seh mi woulda living. Mi couldn't put mi head pon di pillow, mek up till now. I went on Zoom one evening and this lady from Jamaica said, you know, mi ask her fi her number, she said to mi seh she waan talk to mi. And she said to mi seh, "What happen to yuh face? A kinda tree root inna yuh face?" Mi seh, mi start explain to her and tell her about di beating at di house and what have you. And mi seh, "Jesus Christ, no man. A kill dem waan kill yuh, man." Up till now, if yuh see weh a come outta mi head, mi nuh know how God, how mi living. So one night now, mi did it, and it was about 2 o'clock, mi hear di phone ring. And Mr. Spencer, him call mi and seh to mi seh, "Yuh know, wi fi do God will, yuh know. Mi a tell yuh di true wah happen." And him a cry and seh him cyaan sleep because something a bother him. So mi seh, "Wah a bother yuh?" Mi seh, "It late, man, tomorrow wi talk." Him seh to mi seh, him daughter is a this and that. So mi seh, "Yuh seh yuh a elder inna church, stop cuss yuh daughter, dem nah see word." Him seh, "Well, when dem kill mi, yuh will see wah happen to yuh. Because dem seh yuh thief mi." Mi seh, "And yuh nuh thief mi." Him even call di pastor over di house and seh, "Dem a seh Miss Pate thief mi, and Miss Pate nuh thief mi, yuh nuh believe mi, Miss Pate nuh thief mi. Mi give him di job fi do, and mi give him a likkle money fi himself a month time. If $20,000 left, mi call him and seh, $20,000 left, and him seh, 'Give di guy something.'" Cause him did have one guy upstairs, him seh, "Give di guy something up a di house. And clean up di yard fi mi." Everything him tell mi fi do. Even next door neighbour seh, "Bwoy, mi never know seh one woman can work so." And di man weh mi pay di money a Mandeville, him seh, "Lady, thank God fi yuh. Because if a never yuh wouldn't get, yuh know how much month year him owe wi di money deh, and a yuh come mek wi get di money." Cause mi seh, "Pay who yuh owe, man." Him seh to mi seh, him a go tell mi di truth. So mi seh, "What?" "One woman, one woman force mi fi send di money. A one woman a tell mi seh fi do it to yuh." So mi seh, "But how di woman fi force yuh fi send di money to mi and mi a do every work up pon yuh house?" Right, when mi did deh, yuh know, fi go a Kingston now a di court fi tell dem weh di man tell mi weh, cause him tell mi weh dem a go do. So mi have everything now. So mi come to di lady and a tell di lady now seh, "My God, look weh dem do to di man." Mi never know seh she a work wid di people dem, so dem nuh want mi fi go a court. So dem run mi deh now and waan scandalize mi, seh mi thief, and believe mi, as a heaven to inna heaven, mi have all a him receipt. Even di lady, a one suitcase a receipt mi have fi him. Di lady seh to mi seh, "No matter weh nobody seh, yuh know, sister, yuh nuh thief di man. As a God, mi know seh yuh nuh thief him. Weh receipt?" Mi look pon some a di receipt dem and weh receipt? Him must open di bag and see. Him, mi nuh know if him search dem, but him just seh, "Yuh nuh thief him, yuh know." Mi believe mi to God, only God can come from heaven. Everything him ask mi, if him seh get five man, mi get five man. If him seh get too much man, mi get dem. So mi seh, "Whose woman woulda really tell yuh fi gi mi di money?" Him start laugh. But mi remember now, my daughter have a mother-in-law weh live a England, and wi come up like a year time, yuh know. Wi meet as a mother. Oh God. And mi seh to him seh, "Yuh know seh mi have one likkle friend a England, yuh know." And him seh, "Weh?" And mi give her di address. Lord God Almighty. Di woman set up and send money, seh, send money. Memba seh di money, yuh know, weh him a send, a fi do di man work, yuh know, so right now, di how much, 10 million or more receipt. After she run mi weh, yuh know, dem sell di house and tek di money and pay her, di lady, di money, seh mi thief out di lady money out her bank book. Just through dem nuh want mi fi go a court, dem pay di woman fi come put di ting inna mi head. One friend come to mi and seh, "Jesus Christ, mi," yuh nuh see how mi see di friend a sweat, and mi seh, "Wah happen to yuh?" Him seh, "Yuh nuh see a fire yuh live inna, woman? Yuh nuh see a fire?" Mi seh, "Di fire weh dem put inna di house fi run mi outta di house." Mi seh, when mi go dung a di land, mi nuh memba nothing, yuh know, all mi memba, di demon seh to mi seh, "If yuh nuh lef a house deh and gi dem di key, a kill dem a go kill yuh fi a house deh. Dem a go kill yuh fi a house deh." Mi inna di house, di demon like a push mi inna di kitchen and seh, "Tek di knife and cut yuh neck." So mi go dung a di road now, because mi cyaan stay inna di house. One truck a come, him seh, "Tan up inna di road and kill yuhself, a kill yuh fi kill yuhself." A so di demons a tell mi, mi seh, "Di blood a Jesus is against yuh." So mi seh, "Alright, mek mi come and even spend 2 month wid mi daughter." When mi come and jump outta mi sleep, dem want mi call di lawyer office. Di girl seh to mi seh di secretary hold di phone line, yuh know, and nah answer. And she a talk to somebody else like she nuh care, and seh when she do see now, she seh to mi seh, "Tan weh yuh deh. Yuh better tan," because then she know wah happen, yuh know, because she know when mi face dung deh. She know wah happen. So mi seh, "Mek mi talk to di lawyer." She don't answer mi. So di whole a dem put up now. Mi seh, "Mek mi talk to di lawyer." Alright, mi call. After she told mi, before that, A night time some man a walk round di house. Dem tie one dog round di house. Mi never know seh dog can holla from after 9 till inna di morning. When mi seh mi a go look pon whose dog dat. When mi get up inna di morning, dem tek weh di dog. Di dog bawl. Yuh see all bird, I never know seh bird coulda sing inna night. Mi seh something lick down pon dat deh house top deh. Mi seh, Jesus Christ, when mi come over mi daughter, a di same thing a happen over mi daughter. Mi tell her, mi seh, it look like yuh inna it too, and mi go a mi bed and mi dream. And when mi dream, when mi see dem, him carry, di Holy Ghost carry about 17 somebody to mi and seh, see dem deh, a dem trouble yuh. When mi see something, di face a some people, Lord God, mi couldn't eat fi weeks, and mi cyaan believe. And mi seh, mi own woulda really do dis to mi, set up trap fi mi. Memba seh all di trap dem set, yuh know. Mi have every receipt, everything. Because when mi call di lady, him seh she's in America. And him seh, yuh have every receipt to show. But one thing, when mi did a talk to yuh and di way how yuh a carry on, mi know seh something wrong wid yuh. Mi know seh something did wrong wid yuh because yuh nah tan up a talk to mi, yuh know. And mi seh, my God, mi seh, dat time she a talk to mi, nuh know weh she a seh, yuh know, di demons. A seh, mi seh, if yuh nuh lef da house, yuh a kill, wi a go kill yuh. Sorry. And mi have every receipt. And when mi fi go a court, di woman rub di thing inna mi head. Dat's when mi go down a di lawyer. After she put di thing inna mi head, di night, she put di thing inna mi head, di day a di night, dem beat di house when mi a go down a di lawyer, cause she know, cause she a work wid dem. And when mi see mi head, mi call one a mi church sister and I was saying, "Yuh waan see something?" She seh, "What?" Mi show her di hole dem inna mi head. Him seh, "Jesus Christ, mi cyaan believe." So some people friend yuh fi kill yuh. Di woman friend mi and di woman siddung a di table a eat. And when, yuh know, mi a tell her seh, mi seh, a night time mi cyaan sleep because mi a hear dis and den, yuh know, who, whatsoever, whatsoever. Because di man tell mi everything, seh dem nah lef yuh wid di house, no matter weh yuh do. And mi a tell yuh, mi go through hell. Mi run outta di house so much time. Mi seh, from di first time when mi run outta di house, mi shoulda just lef it gi dem. Right now, sometime when mi see di blood streak, mi seh, "God good enough fi still mek mi alive." So when people a laugh and seh, "Eh, she a idiot, nuh clear herself," dem nuh know seh a di beating weh di house beat from 9:30 till 5:30 turn mi inna idiot, mi nuh know nothing. All when mi memba, mi seh, mi hear di demon. Mi seh, if yuh nuh lef di house dat time, mi back coming like a how much pound a ride mi back. If yuh nuh lef di house, a kill dem a go kill yuh for it. Dat time a weh di woman put pon mi head, yuh know. And a mek mi a call all people name. And when mi see how much people a walk round di house a night time, mi seh, "No, sir." Yuh know, but mi shoulda stand up and fight, but yuh know what? A better mi lef it gi dem, because him tell somebody seh him nah lef fi gi mi till him get weh him fi get. A death him seh mi want, dem want kill mi, but thank God, mi still alive. And di lawyer seh to mi seh must bring all di receipt come to him. Mek him add up. Be dat a 30 odd year receipt, yuh know. Mi used to inna Jamaica. A seh how much million mi thief di man dat time a di receipt dem, yuh know. Some a di receipt dem a how much. Because mi is a new top up deh pon di house, all dem something deh, dem, him have di receipt. But dem must remember that there's a God up above. So dem tek di money, pay back behind doors. Pay back di lady a England seh mi rob lady. Memba seh mi nuh know how mi fi go inna lady bank book go tek out every cent out a him bank book. Mi tell yuh seh judgment a go tek some people, yuh know. But di man tell mi everything. Everything, everything. Him cry di night, him cry and seh, and mi seh, "Stop it crying." Him seh, "Mi a tell yuh di truth, mi shouldn't do it." Mi seh, "Do what?" Mi seh, "Di every cent that yuh send come gi mi is on di house. Grill a top, grill a bottom. Everything him tell mi fi do, I do it." But yuh know, di good weh mi do, evil present itself. And all di talk dem a talk a Jamaican a talk all. That's why mi tell yuh seh, yuh see some Christian people, before when dem hear things dem fi pray fi yuh, dem nuh know wah people go through. Dem a seh him a thief, him a dat. No, I don't thief a dollar. I have every receipt, but true she tell mi seh a kill dem a go kill mi, mi seh mi nah go down there because, yuh know, cause mi friend did get a lawyer. And seh mi a go go down and show dem mi receipt, mek everybody see seh mi nuh thief him a dollar. But when mi seh, check it out. And she seh dem a plan, dem plan fi kill yuh. Mi seh, well, anything dem want to do, God is on the throne and God promise to take care of his own. And mi seh, when mi go through fi one house, one guy come to mi and seh, buy piece a land. If mi know mi buy di piece a land because, see deh, every million, how much million mi spend pon it for 34 years. Di top, hurricane tek off di top, halfway a di top, and mi do everything new. A dis mi get, but God nah sleep. And mi a tell yuh seh sometime yuh see some people come fi friend yuh, come, di woman come fi friend mi, fi kill mi. And him have one son. And suppose him madness tek back dis one son weh him have, weh him do mi, tek back di son. After mi call her, yuh know, I call her and said to her, seh, wah yuh put inna mi head? Because mi figure out seh a wah she put inna mi head mek mi a talk bare foolishness. Mi seh, wah yuh put inna mi head? Wah dem pay yuh fi put inna mi head? Mi seh, wah yuh pay mi? Di woman nah answer. Mi seh, I'm talking to you. Di woman nah answer. So mi a tell yuh seh yuh see some people. Mi see one whole heap a, because I'm a dreamer, see one whole heap a envelope a pass out weh dem a pay people fi bring mi down. But dem remember seh there's a God in heaven. And God see everything. Because if mi go a court, dem wouldn't did a laugh and a talk. Because wah di man tell mi, he tell mi everything wah go happen to him. But mi beg God fi every undercover lead out. Every undercover, even di bank guy cyaan talk. Sometime di man dem weh work meet mi at di bank. Meet mi at di bank, yuh know. Because mi nuh waan carry di money come home and tek dem money, and mi sign up. Every one a dem sign dem paper, dem receipt seh mi pay dem. Yuh know, and when di pastor now, mi nuh know how dat di pastor just tek sick and dead. Di girl weh get di pastor now fi rent di place, she dead. So di two person weh, yuh know, know everything, two a dem dead. Because she a seh to mi seh, dem deh work weh yuh do pon dat di house deh. When mi look pon dat di house deh, dem dead. But di daughter, no matter how she wicked, she know seh mi do di work dem pon di house. But a shame dem waan fi shame mi down and bring mi down, because she told mi dat a nine time dem try to kill mi. And dem seh since dem cyaan kill mi, dem a friend somebody fi send money come gi mi and seh mi thief di person. But mi nuh thief di person. Mi have all him receipt dem. But di woman weh dem pay fi put things inna mi head, mi run out a di house. Mi under one tree when mi come from church and mi nuh waan go home. Mi stand up under di tree. Nuh waan go home. Mi beg, mi call bout four somebody. Mi seh, mi a beg unu please, emergency, come pray fi mi. Not one somebody turn up. Like nobody nuh fi help mi. But thank God mi still alive. And dem will pay fi what they have done. And dem seh dem a set trap fi mi, and mi know every one a dem who set di trap. But God is not sleeping. All mi a do tell people fi be careful a people weh yuh let inna yuh house, because dat di woman deh come fi kill mi. But thank God mi nuh dead, mi nuh have a house. Dem tek weh di money, dem run mi out a di house when mi look pon mi head and push mi hand inna dem yah deep hole yah. And see seh mi still living, mi haffi seh, "Thank you, Jesus, you're amazing, God." So mi a tell seh wicked people out deh. Seh sometime yuh see some people kill people and seh, A nuh dem do it, a di evil. There's a demons weh people touch yuh head, and when dem touch yuh head, dem put on demons pon yuh, demons a tell yuh weh fi do. Eh? A tell mi seh a fi kill mi, fi go kill miself if mi never strong. A seh di blood a Jesus is against yuh. No night. Mi a tell yuh, sometime when dem beat di house top so and it enter mi head, mi haffi seh, "Jesus Christ, nobody nuh deserve this." As soon as dem come pray fi mi and it gone, it come back. Dem mek dem mind seh dem nah lef mi wid it. So dem get it now. But dem we must remember that there's a God up above. And anybody who beat dat house dat dem a hold inna mi head, God Almighty will deal wid dem. For if mi go a di court, dem wouldn't, because weh di man tell mi weh dem a go do wid him, dem wouldn't stand up and a laugh now, because dem a laugh and a laugh. Because a weh him tell mi. But God nah sleep.